natigil siya kasi wala siyang mapuntahan dyan. Wak! Hawak mo! Blessing! Come! Pumarinig ka para may pupuntahan dyan. Ninang, go to mama. Go to mama. Come to Lala, come. Lexi, pumarinig ka. Wala ka silip. Come. Come to Lala, yan. Come to Lala. Benedict. Come to Lala, come. Come to Lala. Come to Lala, come. Okay nga pala may ganyan dahil binabalan. Hindi na akalan sa balan. Ano yung blessing? Pinili mo. Oh, dali, walk. Come. Come to Lala. Bibit, come to Lala. Piso. Dali. Makap to Lala, come. Kito na sa Lala. Ter. Kito na sa Lala, kito na. Kiss sa Lala, kiss. Kiss mo na sa Lala. Ayan, ninang bot. Oh, talbog eh. Alam, Blessy, yun. Ilang minuto na? Benedict? Ilang minuto na?